Sanggampa Zamuan laigelh simkhawm pak ni maw guai. Gamdang sum zonga om Zomite tongluan. Gamdang a nuam hia ci-in hong kidong pen dawng ding hi leng a tamzaw in nuam mah ei kicihsan ziau hi. Tua kammal nungah bangteng kiphah hiam? Deihtaka hanciamna i sep ciang bekin thaman kingah a, i thaman pen innkuanpite ading cih ngaihsutna tawh i sem tantan a, zingan takpi moh ahih kema mi thoh khat tawh nasep hun ni tawm nawn dek lo hi. Tuate pen ei sim loh kuaman hong theihpih zo lo hi. Melmate lakah kikap ngam lo mah bangin amau cih bangbang kinial ngam lo hi. Tua pen nial hi leng nasepna pan hawlkhiat kingah leh innkuanpite in an ngawl lawh ding cih tawh a na khempeuh thuak tintan, pua tintan a kikhuasa ahih lam gamdanga sum zongte lo buangin hong theihpih kilkel lo hi. Kha khat sungin tawlngak pen ni khat hong pia a, tua pen off day ci-in tua ni sunsun kivak a, man i kizaih sai i tut sunsun teng mah a hun zui-a man i post ciang a gala ten noptuaksa in hih dan tawh sum ngah lai nuam lua ding ci-a hong mu tampi om mawk hi. Off day ahi tua ni lian lo buang a dang teng Nipi ni cih om loin na kisem ciatciat hi cih pen ei lo buang kuamah in hong theihpih lo hi. Emergency i dam loh ciangin inn lamah tui lum hong suah ding le nek le dawn buhcim a kipan a huansa kine kha hi mah leh gamdangah u le nau om lo, melma lak vive ki-om hi a, zatui nek ding na leng ei le ei kilei kha, ngap lo pipi mah an ei le ei kihuan kha hi lam ei lo buang inn lama ten hong theihpih lo hi. Khangno pawlkhat in a haksatna inn lam zong gen ngam loin amau bek mah in thuakte ta in a thuak zo lote inn tung pan lengkhia in amau le amau a kisihbawl zong tawmsan nawn lo hi a. Inn lama ten zong kha bei le ka gamdanga ten khasim tua zah hong khak den cih tawh om muang ding sangin leitungah mihau mahmahte thu sim leng i tate sum zonsa nekneksak loin a kisam zah ne-a a sum pen kholsakin a pung ding bawlsakin ah gamdang pan hong ciahteh a nuntakna uh kilaihsak zo ding ci hi. Ahi zongin ei Zomite a tamzaw thamin gamdang pai ma lo khawh haksatna tawh gamdangah sum zong kipai a, ahi zongin i ciahteh i ut loh lo khawh mah kikho kik kha veve hi. Tua haksatna i thuaknate hong telpih lo lel uh ahih manin ah gamdang a nuam hia ci-in hong kidot ciangin nuam mah ei a kicihsan ziau ahi hi. Hih lai pen hong mawk pian het lo ding a, a tuak kha, a phu kha taktakte lungsim tawng pana hong pai cih pen teltakin kithei hi. Tua ahih manin ah hih lai tungtawnin ah gamdang pan sum zong pai zonga kuankhia i taten sum hong khak ciangin a zat dan siamin a kitangsam vilvel nek le dawn cihte bek mah i zat ding thupi hi. Tua banah kihopih simin sum hong khak in cih bekbek zong lem khin lo ahih manin ah itna ngaihna thu hoih la hoihte khawng genpih in kiho zelin a thahat theihtheih nadingin ah thapiak zel ding zong kisam hi. Tua mah bangin gamdanga omte in zong inn lam nuntak khuasak zia haksatna tawh gamdang kipai ahih manin ah tu laitak bang i Kawlgam khuahun pen vanmante bang nidanga zah nga valval bang a kahto ahih manin gamdang lamate in zong inn lam pen i telsiam mahmah ding zong kisam veve hi. Khasum i san ciangin zong i ngah khempeuh inn lam khak ding pen lem khin lo hi. Ni khat ni ciangin nasep senpi nawn kei kha leng, ahih kei leh inn lam khawng ciah nuam kha leng cih mailam saupi ngaihsutna tawh sum zong i kholsiam ding kisam hi. Tua ahih manin ah a lang nih in inn lama omte ahi zongin gamdanga omte ahi zongin kitelsiam takin ah kiho diamdiam, kikupkhawm diamdiam pen thupi penpen hi cih hih sanggampa laigelhna tungtawnin tuni hih teng reaction a bawl hi ni. Lungdam ei le.